Kanayonka kadi nga agung-unget? Denggentayo man ti kuna iti Biblia. Job chapter 5, verse 2. Patayem la ti bagim gapu iti gura ken sakit iti nakem. Minamaag daytoy nga ar-aramidem. Psalm chapter 34, verse 14. Adaywanyo ti dakes ket agaramidkayo iti naimbag. Ikagumaanyo a gun-oden ti kappia iti amin a pusoyo. Psalm chapter 37, verse 8 to 9. Igagam ta pusom iti nalaus a panagpungtot, yegna laeng iti riribuk. Proverbs chapter 10, verse 12. Riribuk ti patauden ti gura, ngem abungan ti ayat ti amin a biddut. Proverbs chapter 12, verse 6. Makapatay ti sao dagiti managdakdakes, ngem ti sao ti nalinteg ti mangispal iti biag iti maisiksikat. Proverbs chapter 14, verse 17. Minamaag ti aramid ti tao a nalaka nga agpungtot, ngem ti masirib natalna ti pakinakemna. Ecclesiastes chapter 7, verse 9. Tenglem ti pungtotmo, kinamaag ti mangipenpen iti gura. Ecclesiastes chapter 10, verse 4. No kaungetnaka ti agturay kenka, dika ag-ikkat iti trabahom. Mabalin a mapakawan dagiti nadagsen a biddut no agulimekka. Proverbs chapter 13, verse 10. Riribuk laeng ti patauden ti kinatangsit. Naim-imbag iti pabagbagaan. Proverbs chapter 12, verse 16. No masair ti maag, dagdagusennan nga ipakita ti pannakasuronna. Saan nga ikaskaso ti natakneng ti pannakainsultona. Proverbs chapter 12, verse 18. Sumugat a kas natadem a kampilan ti nasakit a sao, ngem makapaimbag ti nasayaat a balikas. Proverbs chapter 15, verse 1. No napakumbaba ti sungbat, sebsebenna ti pungtot. Ngem no nagubsang, ad-adda a rubrubanna. Proverbs chapter 15, verse 8. Maay-ayo ti Apo no agkararag dagiti naimbag, ngem kagurana dagiti daton nga idatag kenkuana dagiti managdakdakes. Proverbs chapter 14, verse 17. Minamaag ti aramid ti tao a nalaka nga agpungtot, ngem ti nasirib, natalna ti pakinakemna. Proverbs chapter 14, verse 29. Masirib ti tao a natalna ti pakinakemna, ngem ti tao a nalaka nga agpungtot, ipakitana laeng ti kinamaagna. Proverbs chapter 15, verse 18. Ti pungtot, pataudenna ti riribuk, ngem ti anus, iyegna iti kappia. Proverbs chapter 16, verse 29. Allilawen ti nauyong nga tao dagiti kaarrubana, ket iturongna ida iti didigra. Proverbs chapter 17, verse 27. Saan a kanayon nga agsao iti tao nga agtalek iti bagina. Ti tao nga agulimek, adda naan-anay a sirmatana. Proverbs chapter 16, verse 32. Nasaysayaat ti naanus ngem iti nabileg. Nasaysayaat a maiturayam ti bagim ngem ti iturayam iti entero a siudad. Proverbs chapter 19, verse 11. No nanakemka, saanka a nalaka nga agpungtot. No adda makaaramid iti saan a nasayaat kenka, pakaidayawam no palabsem ti piddutna. Proverbs chapter 19, verse 19. No managpungtot ti maysa nga tao, bay-am a sagabaenna ti dusa ti aramidna. No mamingsan a maispalmo, masapul nga ispalemto manen. Proverbs 21:19. Naim-imbag ti agbiag a maymaysa iti let-ang, ngem ti makikabalay iti naunget ken managreklamo nga asawa. Proverbs chapter 20, verse 3. Mabalin nga irugi ti siasinoman a maag ti aniaman a suppiat. Nadaydayaw ti mangliklik iti panagsusuppiat. Proverbs chapter 22, verse 24. Dika makigayyem kadagiti tattao a napudot ti ulona, ken nalaka nga agpungtot. Amangan no masursurom ti kababalinda, ket dikanton makapagbalbaliw. Proverbs chapter 27, verse 3 to 4. Nalag-an ti bato ken darat no idilig iti dagsen ti parikut nga ited iti kinamaag. Naranggas ken nadawel ti pungtot, ngem nakarkaro pay iti imon. Proverbs chapter 29, verse 11. Bulosan ti maag ti pungtotna, ngem naanus ti masirib ket dengngelenna ti riknana. Proverbs chapter 29, verse 8. Dagiti tao a saan a mangbigbig iti kalintegan ti padana nga tao, kabaelanda nga riribuken ti entero a siudad. Pagtalnaen dagiti masirib dagiti amin a banag. Proverbs chapter 29, verse 9. No idarum ti masirib ti maysa a maag, agkatawa laeng ti maag ket agiskandalo ken makisubang. Proverbs chapter 29, verse 22. Ti tao a nalaka nga agpungtot, pataudenna ti ringgor ken riribuk. Proverbs chapter 30, verse 32 to 33. No kaska la a maag a natangsit, ket adda dakes a panggepmo, sumardengka ket agpanunotka. Batilem ti gatas ket maaddaankay iti mantikilya. Danogem ti agong ti maysa a tao ket agdara. Pataudem ti riribuk ket maisagmakka. Matthew chapter 5, verse 22. Ngem ita, ibagak kadakayo a siasinoman a makapungtot iti kabsatna, maisaklangto iti ukom. Siasinoman nga agkuna iti kabsatna, "Awan serserbim," maisaklang iti Sanhedrin. Ket ti agkuna iti kabsatna, "Maagka," sungbatannanto idiay impierno. Luke chapter 6, verse 31. Aramidenyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramidenda kadakayo. Luke chapter 6, verse 37. Diyo ukomen ti padayo nga tao tapno dikayto met ukomen iti Dios. Ephesians chapter 4, verse 29. Dikay agsao iti makapasakit. Usarenyo laeng dagiti balikas a nasayaat ken maiparbeng tapno matulongen ti siasinoman a kasasaoyo. Ephesians chapter 6, verse 4. Dakay a nagannak, dikay agsao wenno agaramid kadagiti banag a mammataud iti panagpungtot dagiti annakyo kadakayo. Padakkelenyo ketdi ida iti nakristianoan a pannakadisiplina ken pammagbaga. Ephesians chapter 4, verse 26. No agpungtotkayo, Diyo ipalubos nga agbasolkayo. Saan koma a lumnek iti init a di bumaaw ti pungtotyo tapno diyo ikkan iti Diablo iti gundawayna a mangsulisog kadakayo. Ephesians chapter 4, verse 31. Lipatenyo ti amin a sakit iti nakem, gura ken pungtot. Diyon bugkawan wenno padpadaksen ti padayo a tao. Ikkatenyo ti aniaman nga sakit iti nakem ti siasinoman. Galatians chapter 5, verse 19 to 20. Nalawag a makita ti aramid ti kinatao. Isuda dagitoy: pannakikamalala, kinarugit, kinaderrep, panagrukbab kadagiti didiosen, panagan-anito, panaggiginnura, panag-aapa, panag-in-inom, panagpungpungtot, kinaagum. Philippians chapter 2, verse 14 to 16. Iti uray ania nga aramidenyo, dikay agtantanabutog wenno agsusuppiat, tapno awan pakababaluanyo ket nadaluskayo. Philippians chapter 4, verse 5. Ipakitayo ti kinaanus kadagiti amin nga tao. Asidegen ti yaay ti Apo. Colossians chapter 3, verse 8. Ngem ita, masapul idianyo amin dagitoy: pungtot, derrep, ken gura. Dikay agsao iti makapabain. Awan koma ti narugit a balikas nga agaon kadagiti bibigyo. Colossians chapter 3, verse 12 to 13. Tattaonakayo ti Dios, inayat ken pinilinakayo a kukuana. Ngarud, ipakitayo a naasikayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet, ken naanus. No adda pagkurangan ti maysa ken maysa, agiinnanus ken agpipinnakawankayo. Colossians chapter 3, verse 21. Amma, diyo pagsakiten ti nakem dagiti annakyo tapno dida maupay. 1 Timothy chapter 2, verse 8. Iti amin nga iglesia, tarigagayak nga agkararag dagiti lallaki. Masapul a napudnoda iti Dios ket masapul nga ingatoda ti imada bayat ti panagkararagda nga awan pungtot wenno tarigagay a makisuppiat. 2 Timothy chapter 2, verse 23 to 25. Adaywam dagiti minamaag a panagsusuppiat nga agtaud iti kinaignorante ta ammom nga agtungpalda iti panagriringgor. Romans chapter 2, verse 5. Ngem gapu ta natangken ti panagul-ulom ken nasukirka, nakarkaronto pannakadusam inton aldaw a maiparangarang ti pungtot ti Dios ken ti nalinteg a panangukomna. Romans chapter 12, verse 9. Ni kaanoman, dikay agibales, gagayyemko. Bay-anyo ta ti Dios ti agibales. Ta nailanad iti Nasantoan nga Surat, "Siakto ti agibales, siakto ti mangsupapak," kuna ti Apo. Romans chapter 12, verse 21. Dika paabak iti dakes. Parmekem ketdi iti dakes babaen iti naimbag nga aramid. James chapter 1, verse 19 to 20. Ay-ayatek a kakabsat, ammoenyo daytoy. Sisasagana koma ti tunggal maysa a dumngeg iti sabali, ngem natanang nga agsao ken dina laka nga agpungtot. James chapter 4, verse 1 to 2. Ania ti pagtaudan dagiti panagsusuppiat ken panagriririyo? Aggapuda kadagiti dakes a tarigagay a kanayon nga agbibinnusor iti unegyo. Adu a banbanag ti tarigagayanyo ngem diyo matagikua ida, ket sidadaankayo a pumatay. Aggumanyo dagiti banbanag ngem awan magun-odyo, isut' gapuna a makiriri ken makikabilkayo. Diyo maala ti kayatyo gapu ta dikay agdawat met iti Dios. 1 Peter chapter 3, verse 9. Diyo balsen dagiti agaramid kadakayo iti dakes. Diyo ilunod dagiti mangilunod kadakayo. Dawatenyo ketdi nga bendisionan ida ti Dios, agsipud ta idi ayabannakayo ti Dios, inkarina a bendisionannakayo. 1 John chapter 3, verse 15. Mamapatay ti siasinoman a gumura iti kabsatna. Amen.